Чупса та, ишсе те Шупашкарта акватлон енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусем иртрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Акватлон спорт тӗсне чи хастар та чӑтӑмлӑ ҫынсем ҫеҫ суйласа илеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем ҫак кунсенче Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейрен пуҫтарӑннӑ 150 ытла спортсмен пурне те хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Малтанах пӗр ҫухрӑм ишсе, унтан 5 ҫухрӑм чупса тупӑшрӗҫ вӗсем. Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Дмитрий Ефремов пӗчӗкренех ишев секцине ҫӳренӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ хӑйне валли пулнине тӳрех ӑнланнӑ вӑл. Акватлона вара чупма та, ишме те май пурришӗн кӑмӑлланӑ. Шӑпах вӑл Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Они моложе меня на 2 года. Хампа пӗрле ӑмӑртакансем пирки калас пулсан, вӗсем мантан 2 ҫул ҫеҫ кӗҫӗн. Апла пулсан та питӗ вӑйлӑ, тивӗҫлӗ спортсменсем пурте. Ҫитес ҫул ӑмӑртӑва тата та хутшӑнасшӑн. Ун валли вара тӑрӑшмалла. Ҫӗнтерӳ кахалланса ларакан патне килмест. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пирӗн ентешсем татах та пур. Олег Атурин бронза медальне тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех Алена Севастьяновапа Марина Уткина Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртура чӑвашсен ятне ҫӳле ҫӗклерӗҫ.